Pinititi ni phai kebadap porphai hini apor malom Assam pen Nagaland ahoyalong kedo khatkhati police station ke parlo Lahori jana long ihum Manipur anat pen kewang bom atrakalong ke ongdong araki ahormu raikom saikhiatum kenep long Manipur anat pen kewang bom ihum atrak registration number NL02D7837 along pen bor troknirkep aganja kadduk awe Quintal nirkep ra trokbor trok an long pon lapen hom thom sabuna homalong ke thap a heroin gram plikep ra trokbor troksirkep para kia hormu long pon lo bangso sai lang no long bang ke thoma bang photuma phan raikom saikhiatum pen nep ingnang pon lo kachingnang check bang ke thomatum laki filter kalita artaningkan thongkep rahini Samuel kalita asopu natun basti diopania sor Deepak Mahato artaningkan inkoira trok Ramaji Mahato asopo number ke thom halokhua barpetara sor lapen Rahul tamang artaningkan troksirkep Mikema tamang asopo Amarajan kachari basti asor pusi pangthek pon Bangso kiri kakurga sai kideng ponalong khatkhati OC Raju Dwara assistant SI Nitul Saikia SI Swamdan Swargyari ASI Bhadra Kalita Bora C20 CRPF camp Bokajan APRG camp Bokajan lapen khatkhati PS staff atum pensi chepari deng ponlo lapen kine ponlong an araki hormu kelangchari ponji afan Bokajan SDPO John Das EPS pensi chepari deng ponlo Bokajan pen ananterang karbeng long live